Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Wo mah, ko urang jauah nan di Wo mah. Ah, lai di rumah Buya mah. Alhamdulillah. Ade mah. Yo, jo palangka mano, Wo, jalan nampak, ya? Di rumah yo, Buya. Ah, ko taragak sobok ni, Buya mah. Iyolah. Ah, yo dari jauah, dari Naiak lah, Wak, lo. Ah, iyo, lek. Nah, ngopi, Wak. Ah, iyo. Barundiang lapeh arak, batanyo sasudah makan. Ah, iyo, iyo. Ah, iyo. Ah, di situ, Buya, tu, eh. Iyo, tu lah ado parasaian. Lah, ibaraik pituah ko, ibaraik kapak takadai maha. Oh, kapak takadai maha, yo. Iyo. Ade, ya. Ah, kalau sehat, Buya, siko empat. Rami dah jadi kini, agak kurang ari pambucaan, Buya. Iyo. Ah, tu. Jadi, takana-kana dari rumah. Iyo. Ah, iyo tu Gunuang Talang. Iyo. Ah, taragak nak sobok di Buya. Iyolah. Ah. Ma, tolong buek ampek urang kopi ciek lah. Ah, dari jauah lah tibo, ah. Jan sibuk-sibuk lo deh. Iyo. Ah, ambo lah minum juo tadi. Ah, singgah ambo tadi turun di oto, nampak lapau dek ambo. Iyolah. Ah, lah mangopi lah ambo situ, Buya. Tu kopi di bawah. Eh, kopi di siko lah, Wo. Ah, iyo. Iyolah. Cut. Tengok, Bang. Eh, Bang Ande. Iyo, sibuk-sibuk se Buya mah, gaduah dah, Bang. Iyolah, kopi lu, Bang. Ah, iyo. Ah, iyo, ngopi ceknyo. Tadi lah ngopi, pe. Iyo. Ngopi cek. Manuruik balali ka duo, ya? Eh, iyo lah, sajuak dia lah. Lah lamo dak kamari nang buah. Ade. Ah, ade segek-segek se, Buya. Alhamdulillah. Kadang nampak, Wo. Ah, iyo, nampak di ambo agak jilah, nampak di ambo mah. Alhamdulillah, lah nampak jilah, Wo. Itu jo kaji nan wajib saketek tadi tu, yo. Jadi, di ambo lai siang bapatungkek, malam bapakalang. Kalau lai jilah nampak di Wo, alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Pakai jo kulimah tu, ya. Alhamdulillah. Ayo, ya. Oh. Ah, apo urang anak, ya? Anak barampek duo. Barampek. Duo, Pak. Duo. Duo ribu, ya. Iyolah, lamo lah. Ya, lamo lah, sekian lamo, ya. Iyo. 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 Lah lapeh lah, Kak. Lah lapeh lah, Kak. Jadi, bak kato pituah ko, jan siang babiah ari, jan malam babiah minyak. Lai ko lah dak ado kaba nan. Ah, iyo ado nan ka dikecekan ka Buya kini, wah. Ah, tantang iko, Buya. Oh, lai ambo induak randuangan ambo sampai dari Aia Dingin kamari dah. Iyo. Ah, ka Cupak, wah. Iyo. Ah, iyo ado saketek ka disampaikan ka Buya, tagilang-gilang di mato, tagilang di pikiran, eh. Iyo. Bayang-bayang lah, Bo. Baa tradisi kito kini, Buya. Iyo. Tradisi kito, yaitu tradisi kito tu bisuak anak nagari ko. Iyo. Tantang silek ko, Buya. Iyo. Nampak-nampak di ambo, Buya, kalau ambo layang pandang jauah, ambo tukiak pandang ampia, manyaluruah nampak di ambo, Buya. Alah bedo awak, lah takicuah kito ni nan tarang, Buya. Ah, anak kini nampak, alah tapangaruah jo elektronik, Buya. Iyo. Nah, kadang-kadang ni, Buya, tu ndak tantu di awak tu. Anak samo anak, tantu di anak, eh. Nan induak, tantu di induak, eh. Nan ba-HP, Buya. Iyo. Onde, iyo dah, dah apo-apo amuah. Dari pagi, Buya. Iyo. Sampai lo bisuak pagi. Iyo. Ah, tu lah bedo lah, kabingungan anak kito. Dah tu apo, Buya? Narkoba, Buya. Itu di kampuang kini lah mulai lo, Wak? Narkoba ko, itu nan ambo cameh, Buya. Itu nan ambo cameh, eh. Raso-raso, kalau iyo masuak ka kampuang kito, takah iko iyo tambah hancua, yo, tamanuang-manuang lah ambo, Buya. Baa di kito ni, Buya, itu kan bamusawarah. Manjujuik anak kamanakan kito ko baliak ka surau baliak. Alhamdulillah. Bak kecek-kecek urang, eh. Iya. Istilahnyo kito baliak kito ka nan lamo, kok nan usang, bak kecek-kecek moyang, eh. Dipakajang baliak. Iyolah. Kito bawa anak ponakan kito ka surau baliak maso-maso kito dahulu, Buya. Iyolah. Alih takana di Buya dulu. Iyo, iyo. Ah, itu kecek ambo. Jo sia ambo ka iyo dulu, Buya. Iyo. Kok ndak jo Buya kini nengko. Ayo. Jadi, keresahan itu nampak lah samo-samo saraso, ah. Ah, iyo. Jadi, kalau awak caliak dari jo kondisi kini, bantuak e iyo basobok bak pituah, Pak, cupak dipapek urang panggaleh, jalan dialih urang. Itu bana, Buya. Jadi, sabana tu. Iyolah, Rusio, lah patuik kito rasonyo, kok lapuak kito kajangi, kok usang kito paruik. Ah, tu tapek bana, Buya, iyo. Sabab bak pituah, wo. Sakali aia gadang, sakali tapi yang barubah. Iyo. Lapuak-lapuak kito kajangi, usang-usang kito barui. Jadi, iyolah patuik kito ka surau. Jadi, sungguah pun baitu, wo, baa caro langkah-langkah nan kan kito lakukan untuak mambawa anak-anak ko ka surau? Ah, kalau di ambo kini, Buya, mandapek urang dulu, Iyo. kilangan urang kudian. Iyolah. Kok di kito dulu, maso-maso kito dulu ndak? Ah, bawa ka surau. Iyo. Urang gaek dia, urang basaran, Buya. Iyo. Kok kito dulu lah, Buya. Bantal, oh, bantal. Jo palacik-palaciknyo, Buya. Iyo, bana. Ambo takana, ambo dulu, Buya. Iyo. Iyo, bantal rotan, Buya. Iyo, rotan salai, ya. Ah, rotan salai. Ah, kok kini, Buya, ambo caliak, ah. Kok kaba-kaba dapek ambo, Buya, eh. Iyo. Oh, kaba dapek. Kadang-kadang lai ado ni antah ni, kadang-kadang taberang guru salah kaji saketek nyo ariak tu, mangadu pulang, Buya. Iyolah. Bako nan di rumah lah sato lo berang-berang, Buya. Iyolah. Itulah kondisi kini. Ah, itu caro tu, Buya. Iyo. Ah, baliak kito ka nan lamo liak, Buya. Iyo. Kito kaji baliak. Ajung barajung lah. Iyolah. Ado tu baliak kito ka kitab. Iyolah. Baliak kito ka sunnah Nabi ni. Iyo, bak kato pituah ko, sasek kito di ujuang jalan, babaliak ka pangka. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Jadi memang sangaik paralu. Kalau awak caliak kondisi generasi mudo kini ko, iyolah basobok bana bak pituah ko. Tapi sungguah pun baitu, pituah urang tuo-tuo kito kan lah cukuik diwarikan. Iyo, iyo, iyo. Kok nyampang karuah aia di muaro, tolong caliak ka ulunyo. Ado ko gajah manyubarang atau tabiang tarutuih. Jadi, bak mimpi wo tadi tu, iyolah sapatuiknyo kito kambali ka surau ko. Iyo, taidok-idok dipikian, takana-kana di ati, Buya. Iyo. Raso-raso, raso si bisu barasiah, Buya. Iyo. Raso takana lai, takana. Tadi takana dah, ambo. Iyo, pai ambo tampek Buya Zari namo e, Buya. Iyolah. Oh, cuko caro mintak padoman ambo jo pandapek. Iyo. Baca tu di kito lagi, ya. Yo lah, antah, ya. Jadi, kok di ambo sandiri di katurunan ambo. Jadi, samo-samo manganang kito amuahnyo, wo. Jadi, di ambo sandiri, wo, langkah pun dek agak kurang baulang-ulang kaji ko, wo. Ayo, iyo, agak banyak lo lupo, yo, paso ulang-ulang langkah ambo di nan, wo. Eh, kok ado bako nan kurang. Kok baitu lo di ambo, Buya? Iyolah. Kurang iyo, Buya, tu kuik karpet lah. Talatai daun talatai, Iyo. Lah kambang daun satawa. Iyo. Cacah jangguik ka lantai. Manusia ospek gawa kambek. Nah, iyo langkok deh. Di umur ko ya. Ayo, wak dek lai tingga di parak ko, wak. Dak ado urang nan ka mancaliak, waktu ado tu magalang awak kan. Ayo, walaupun ari siang, ulang-ulang langkah ambo di sasaran saya, wak. Kito cibo agak salayang dah. Ah, iyolah. Kat. Iyo, mulai dari bawah lah. Ah, iyo. Ambo kaji dalam dak baulang, wah. Iyo lah, dak lupo kaji duo lah, ya. Dicibo juo gak sabanta, awak lah gaek-gaek ko. Agiah dulu, ya. Bagi sakali duo. Deh, deh. Ai. Deh. Alah. Alah. Ampiak bacabai macam dia, ya, dia. Iyolah. Ayo. Ah, ya. Deh. Aku kama bawa lagi, wah. Ya, kareh-kareh mana, ya? Ah. Kok siko? Iyo, kama bawa lai ko? Ko agak lain bantuak wah. Iyolah. Ah, iyolah. Bawa. Elok dak ka patah bawa? Ai, dak, eh. Ah, mau dorong kamari wah. Oh, masuk kamari ya. Alah, iso dulu, oh, nampak dah, ambo. Iyolah. Alah, pek dulu, ya. Ayo, tu talok dah awaknyo, ya. Iyolah. Alah, tu, wah. Alah, ya. Sakik pinggang dia, wah. Dak lupo dukun di tawar, ya, wah. Alhamdulillah. Kok lupo le bingin, tadi tu marapoh boleh rumah. Iya. Iyolah. Ayo, ya. Ya, lanjut lah kita. Oh.